Ense yaito ya Kenya moroche ekorundigwa gochia egesunte ime. Ense yaito ya Kenya motarigerereti buya nkotoka tore twensi pi tore chiforest ime gose emeseto ime. Nare kobasorora abanto baminto ba Gusii, timoba buna chingoko. Engoko nigo okonyeruta nonye onyesunyore naende onyerutere ebituma nigo ekominyoka gocha. Nare gosorora abanto baito, titoba buna chingoko, toruterwe ebesa, twebe omogaka oyo tokonya gotara na korarikera engaki okorokwa ng'a Fred Matiang'i. Ere ekemaene gose ere bobe? Ekogera ebesa gete yacha aa, narora mogoaka chingo mpaka natwara obwoba ng'a nairane gochinya ribari mbugete ng'a bonchari nesibete onyorete sibete, nabasoroire mosibe na tobwate si Fred nere bweka bono tobwate motuga iga. Gotiga ande egetoro kiane gi'esiringi chilifu isano, naende Nyasae ogocha gonsesenia because nindigi ninkani konyora chifamiri chi'omweshimiwa tokwane, nimbagore nonya ekereti ekemo ekemo gie chinyanya, bachake ebiasara, tokanyete onde abakonye. Mosesenigwe mwensi. Mbuya mono, mbuya mono, amang'ana ayio arikirwe inse, ee. Mbuya mono sana. Mobe abeng'e, morue chibesa chinyinge. Mbuya mono. Amang'ana ameng'e, chibesa chinyinge. Mbuya mono sana, mbuya mono omwongo. Inche no omwando nkorokwa Ombasa Victor, igo nde omo MCA bwe ward ya Riana, naende omonyakerogo bw'amasomo aria ase County Assembly of Kisii. Igo nacha korera abana baminto babete gagokwa ase ajali. Abana batato, abana basogete berigerie, lakini bahati mbaya wakafa. Igo ba poleni sana chifamiri chiria isato chionsi ase ogosiria wapenda wenu. Igo nacha erinde mbwaterane pamoja na abagiakumu, abanto bonsi ba Bugiakumu ward, abanchari, na abakenya kwa jumla, erinde torere abana aba. Buna omonyakerogo bw'amasomo, aria ecounty, abanto mbare baira chicounty chionsi kotini, ng'a counties are not supposed to give out bursaries to children. Lakini abagavana baito bonsi, omogavana oito Simba akiwa omoja wao, mbagechi bakarwana esegi ekotini, erinde tokabua ekina ekio, erinde chicourt chiganchera chicounty chiru chibasari ase abana baito bonsi. Mbuya gose mbobe? Igo baria mwaichoria chiform, chibasari nchiche chisoke, erinde monyore chicheck moirere abana baino esukuru. Mwisho, aiga mwatotebirie amang'ana. Amang'ana ki mwatotebirie? Naintwe amang'ana aye ntonyaire bosio. Ekere keranyare gokorekana, ngekorekane. Gaki tiga mbatakere amaya mwensi, kwa niaba yane, kwa niaba ya abanto bonsi ba Riana banchorete koba obisi, nimesema poleni sana kwa kifo cha watoto wetu. Mbuya mono sana. Mbuya mono omogambi, chibesa chinyinge, kwarire amang'ana sana buna ntakagerete nkorora ore omwororo, eh, oretire ebesa engiya sana naende nabo twatara esegi eye.